Sãn-biisã fãa zã n kɛ P7 télévision gɛtba ne woto wakat to tɩ yaa d kibe wã ne moor wakat la wotone tɩ d na n dɩk n taas yãmba d zaabrã kibe wa d wilgdame t'a tʋma sẽn ka ne poorẽ dãmbã buudã sẽn pak wotone ad pipi ned b sẽn bool buudã taoore yaa Elize yãmba il buudu yaa bãmb n wa wotone b sẽn wa b wa yeelame tɩ bõe d kibe wã pʋga d na n wa tɩ paama vẽenem zĩ-kãngã kibe wã zurada pʋgẽ me ad neb nins sẽn segend b kũnde wã võk 70 soabã b sega kibe kɩtba la b sɛka ne kibe kɩtbã rũnã wã yaa tɩ b tõog n gom neb n wilgi reem-dɛɛmd b yɛla ninsi b lagm n tũus tʋʋs tɩ wa yaa reem-dɛɛmd b ninsi b n na tõog n na yãke b sẽn boonde tɩ nominé rãmbã rẽnd ka la bilfu d kibe wã pʋgẽ me d na n wa rɩka rẽ n taas yãmba. Y barka 7 télévision gɛtba fãa zã n kɛ pid kibe wã zura daar sẽn na taas yãmba wɛgsga la wotone tɩ sã ne buud ning sẽn pake sẽn yaa tʋma Sankara buudã wotone wã ned la ninga b sẽn bool pipi wã yaa yãmba Élysée Ilbudu yaa bãmb n wa tʋʋmdã pʋgẽ wotone la sã ne parquet militaire leb n paase ne sõngdb la ninsi sẽn lagm n be b zĩigã pʋgẽ beene neb kẽer tagsgo b ra wilgdame tɩ ne nin-kãngã soaba b na n tõog n paama vẽenem yel-kãngã pʋgẽ la neda pa tolg n dat n tolg n tẽ yella zãnga n togsi yella maaneg wakata 1987 yʋʋm na rɩ tɩ nin-kãngã soaba ra yaa sodaag sẽn boonde tɩ soldat de première classe la a Gɩ Rabo sẽn tʋ ne Abdulay Kĩnda sõngre la a Gɩ Rabo na n tẽega koeesã n kõdo. Bool n kelg goama sẽn na n sɩng ne ned ninga yaa yãmba Elize il buudo yaa bãmb la pipi b sẽn targd neb nins président Toma Sankara ne poorẽ dãmbã kʋʋb wɛɛngẽ wã n wa n na n vẽneg bãmb me sẽn yẽ tɛka la bãmb me sẽn mi tɛka nedã b roga 1959 a yʋʋmde rat n yetɩ b yʋʋm 93 la woto b tʋma sodaarã pʋga n dɩk b vʋʋsem yella sẽn wa n maan ne octobre kiirã sẽn 15 1987 yãmba Elize Ilbudo ra yaa soldat de première classe rat n yetɩ sodaag sẽn na n sɩngd tʋʋma n be tẽngre b ra be na kʋ dablɛs kõn-paoore révolution a sasa bãmb n da pɔgd naaba Toma Sankara yõ gũudbã sʋka b ra yaa mombil wẽnda chauffeur yaa rẽnda tɩ b yɩ ned ning sẽn wẽna mombil ning sẽn dɩka adjudant chef Yacine Kafando ne sodaasã taaba n kẽng Conseil de l'Entente wã la bũnigame tɩ bãmb da pa mi kẽnna sẽn kẽnd ne na n tɩ maan bũ-ninga ye la tao tɩ b sɩng goamã menga saribu korbã taoor soaba Irbe me da wilgame tɩ b bas b yam n gome bãmb mi sẽn mi tɛka yaa rẽnda tɩ b wilg b sẽn na n sɩnga tɩ b sẽn wʋk yaa ninsb fãa n doglg bãmba wa nin-kʋʋre wa naag neb tɩ b na n miim naamã bãmb sakame tɩ b naagame n sɩd naagame b goma wotone n yaool n na n kẽng taoore la yaa bõe yĩng la yãmb sẽn maan wotone wã n kẽes y menga nin-kʋʋrã pʋgẽ wã zĩ-kãngã yãmba Elize yel-bʋʋdo yeelame tɩ sodaarã pʋga sodaa fãa tara a taoor soaba soda naabã n yet yãmb maan bũ-ninga wã la yãmb maanda yaa rẽnda tɩ octobre ki ra sẽn 15 raare adjudant chef Yacine Kafando yeel maam Elize d na n kẽnga Conseil de l'Entente yaa rẽnda tɩ mam dɩk mombillã tɩ b kẽ tɩ tõnd na n kẽng Conseil de l'Entente la tõnd wa n na n kẽ mombillã tɩ tõnd fãa ra be président Blaise Compaoré zakẽ kelg sogsgã n leoka pʋgẽ yãmba Elize Ilbud wa n paasame tɩ bãmb n dɩk mombillã bãmb teg n kẽ Conseil de l'Entente zakã pʋga la bãmb reng n yalsa a Blaise Compaoré ro-bil sẽn be Conseil de l'Entente a zak pʋga n leb n wa kẽnge a Yacine Kafand roogame sẽn be zĩig ninga n yaool n na n kẽng mosã président Thomas Sankara sẽn da be zĩig ninga n tʋm ne neb a taaba. D kibe wã ket n na n goma buudã yelle la buud ning pʋgd sẽn na n tɩ kẽ masã wã yaa neb la nins sẽn da koosd b sãnsã tɩ pa tũ soaya ad nin-bãmba rãmba buudã paka rũndã yibeoogã wotone la b lebg n talla lame n kẽnge novembre kiiga ra sẽn 15 sẽn watã ad buudã sẽn wa n pak wakat wotone ad neb la nins sẽn sõngd b raadensã bãmb yẽ kosa yiib nananda b sẽn boond tɩ liberté provisoire na n kõ a neb raads wotone yaa rẽ tɩ sari buudbã sẽn toog n sulgã pʋga b na n kɩtame t'a Abdul Fatah Sawadgo n leb n paas ne Abdul Razaki nin-bãmba rãmb paam yĩmda nanda b sẽn boond tɩ liberté provisoire la sã ne nin-bãmba b yiibã tõnd sẽn togsã wakat la ninga b sẽn wa na naab n yõkã rɩ tɩ b ra tʋmda neb saamba la b sẽn kõ bãmb yiib nanand b sẽn boond tɩ liberté provisoire b saambã yẽ na ket n bee tẽngãan bãna rãmb nugẽ. D kibe wã ket n kẽnda taoore tɩ sulle ning sẽn segende sɛ-kẽngle ninga tɩ pati sãnka-risrã mana tõog n seg taaba na yɩl n tõog n fãoog taabã. Ad sul-kãngã sega kibã ket ba rũndã wotone yaa UNIR PS pati wa zak 1200 logement wã la boor kibã ketba n na n sõs ne sõsga yaa tɩ b tõog n gom neba tɩ kẽngle ninga sẽn wa tɩ parti politique rãmb ninsã sãnka-ris rãmbã parti politique rãmbã tõog n fãoog taabã goama la b sẽn gom ne wotone wã. La wilgame tɩ sã ne tɩ kẽnga a na n yɩ octobre kiuugã rasem pistã sẽn wa tɩ na n tall n tãage novembre kiuugã pipi daar sẽn wat wotone yaa neb sẽn na n ta neb kobs soobe n na n lagm n yɩ zĩig ka tɛka wa tõog n na taaba tɩ kãngã pʋg wotone tʋʋmd n taaga pa kisba Mariam Ouedraogo wata zugu. Parti politique la ninsa sẽn tika Thomas Sankara sẽn da zãad Burkina Faso to-to la ning n dat tɩ Burkinbia vɩɩm wa Thomas Sankara wankatã tara seg taab kẽengã seg taab kẽeng kãngame yaa parti politique la nins fãa fa sɩs sẽn dɩka Thomas Sankara yʋʋra n loes taoorã n na n seg taab n fãoog taaba n lagem taab tɩ Burkina Faso kẽng taoore. A Alidu Sãnfɔ bãmba yaa UNIR PS député leb n yaa seg taab kãngã sulla sogenda taoor soaba tɩ d paam vẽenem neba. Yaa tõnd pag tɩ rãmba a nu n pa société civile bãmb b yiibu la sẽn na n taaba n na n tɩg n fãoo taaba tɩ moosã yeelame tɩ haya haya n zẽkd sugri. Tõnd sẽn gũud sãamsã ra tɩ nebã sẽn na yɩ province rãmb n wa wã yaa neb n ta bãmb kob soobe n na n tʋm rasmã tãabã. A rẽ loogr poore tʋʋmd n meng pagbã a pagba ra na yɩ le 1er novembre 11 heures wakate Maison du Peuple pʋga naag n taara kɩtame tɩ tẽms sũur yaa yɩ noog ne tõndo tɩ b sake n na n wa paas b meng tʋʋmdẽ wã yaa Côte d'Ivoire, Niger, Benin, Tanzanie ne fãras tẽngã. Seg taab kẽengã b sẽn boond tɩ congrès de fusion sẽn yaa wãnkat la nins parti politique namba sẽn na n lagem taab n fãoog taabã a tara gom zu-raoogo. A Alidu Sãnfɔ ket n paasda tõnd vẽenem rẽ zugu. Tõnd gom zugã d yeelame tɩ sãnka-ris rãmbã ne neb nins fãa sẽn tagsdb tɩ nin-buiidã sã n naag b meng tʋʋmdẽ wã rẽ n tõe n yɩ sababo tɩ tẽngã zãabo a yɩ neere a yɩ nafa ne nin-buiidã fãa gilli la a le tõe n yɩ sababo tɩ nin-buiidã sã n na n kẽes b toaaga zũn zãn ning n be a tõnd tẽngã a na n tõog n leb poorẽ. Rẽnd d tagsdame tɩ Wẽnnaam sã n kõd laafɩ tɩ tʋʋm-kãngã maane pag tɩ kãngã a na n yɩ bedre n naag n sõng ne président Roch Marc Christian Kabore sẽn tʋm tʋʋm ninga tɩ d na taab n yãage sẽn na yɩlla tẽngã kẽng taoore. Politika parti namba sẽn na n fãoog taab woto wã yaa sẽn na yɩ tɩ nin-buiidã sẽn gomda Thomas Sankara yellã a yɩ vẽenega la a ra yɩ noor pʋgẽ gom bale b wilg t'a Thomas Sankara wankatã nin-buiidã ra naaga taab no-yende tɩ rũnd kãngã Burkinbia fãa sẽn lagem taab no-yend wa CDR wankatã b na n tog n zaba ne tãnsob-soolsã. A Alid Sãnf ket n paasda tõnd vẽenem. Tõnd sãnka-ris rãmbã yeelame tɩ b lebg n dɩke wa Thomas Sankara parce que Thomas Sankara yɛla maanda rũnd rũnd la pa ta fas ye wala d sãn na n dɩk wa sécurité wɛɛngẽ yaa sɩd tɩ d yeelame tɩ volontaire pour la défense de la patrie la sã n kẽng tẽng pʋgã neb a yɩ neb a tãab wɛ. Tõnd tagsdame tɩ rũnd rũnd b segdame n kɩt nin-buiidã fãa yɩ CDR dãmba tẽng na kẽng taoore yaa nebã ra zĩi n tẽeda tɩ yaa wala goos neerã n na n maan fãa ye. A Sankara sasa wa yãmb yãame tɩ b yeelame tɩ ned fãa kẽesa a toogo ned fãa pa zĩ n gũudẽ tɩ sõngr yɩ kɛɛngã n wa n wa kõ a ye goos neerã sã n na n wa watame n wa wĩnig yãmb sẽn segd n dɩk na kẽnd ninga la sẽn keta fo me n wɩkd f menga wɩk menga bãngɛla. Parti sãnka-ris namba seg taab kẽengã sẽn wat woto wã ad yaa octobre kiugrã sẽn pis-tãab la a sɩngda n baas novembre pipi la yaa wagdgo Maison du Peuple tɩ b kot nin-buiidã tɩ b yɩ kẽengo tɩ b yek taaba. Ad sãab commune mairie wã b rɩka yolgemde n kẽes b tʋʋmdã pʋgẽ rẽ kɩtame tɩ rũndã yibeoog b tog n yãsame n kõ sor wotone tɩ b na n sɩng ko-zotmã soaya rẽgda vaagre. Ad yaa sor ninga b sẽn boonde tɩ avenue Joseph Ouedraogo la b tog n yãnse n kõ sor wotone tɩ tʋʋmdã tõog n na n sɩnge d tʋmd taaga Daooda Yameogo maana kaseto. Sãab conseil municipal lã ad b rɩka yolgemdã tʋʋmdɛ n ning b programme communal de développement pʋga sẽn yaa septok ninga n get tɩ sãab na tõog n yitga yelle yẽ so tɩ maire Joseph Dipama tɩ b kõ sore tɩ b na n tõog n yẽ gaot nambã n sagsa pʋse. Lotissement sẽn maana tɛka zĩis wʋsg sẽn yagse na n yɩl n tɩ koomã tuud loore na n yɩl n tɩ yolgemdã me tõog n paam pãnga a beeme la a na n maana wãn wãn tɩ yolgemdã tõog n be wakat fãa wã yaa yẽ la zu-loɛɛgã. Donc ne conseil municipal la noa kẽnere tõnd tara wankat tõnd sẽn yãkd n maan journée de l'assainissement rãmba la tɩ wankat n yaa yʋlgem wankate t'a ning wa tɩ sɩs commune zãng fãa gilli village 18 la tara wankat me sẽn maan curage de caniveau rãmba la tɩ koogmã noorã a sẽn yit n tõe n tũu loog n ka sãam sɛ la a ka sãam zagse la a ka na n yɩl n tɩ rẽgd nins b beene wã tũu loogã tara wankat n maan tʋʋm bãmba yʋʋm fãad maanda yẽnda yaa rẽ kɩ tɩ rãnda tɩ le rɩk no-kẽnere n le be no-kẽn-kãngã zugu. Tʋʋm noor ninga sẽn paama gaot namba yẽebã ad b wilg n ba tɩ ad zu-loees sẽn be be bala n nin-buiidã meeme n kẽ sorã n yẽd gaot nambã tɩ tʋʋmdã yaa toogo entreprise taoor soaba basem yam naaba tigre. Zu-loeesã yaa wʋsgo yãmb menga kẽer tɩ yaa koom n be be wã yãmb pa paam n yã zĩma ye la rẽ yãmb mi tɩ caniveau pʋg tɩ zĩm sã n wa be be tɩ yãmb mi tɩ koelg ka pẽ yama a seke yaa bũmb sẽn kaoos n ka vaage yiib soabã yãmb menga yãab kĩni rãmbã yãmb leb n yãame tɩ nin-buiidã meng rɩka caniveau wã zugu n maan bãmb bu-tigse n maan dal dãmba tõnd meng n tab n yɛs n wa yaa dal la ka dal ye wilg tɩ yaa caniveau dal ye yãmb sã n tabga woto bala b rɩka. Donc caniveau wã a tõe maa yaa bɩ-wo tɩ sẽn wa n yaa entrepreneur ning n paam marché wã fãa bɩ a tõe n vaage n ka tar problème be la sã mik ninga dal tɩ yãmb ka tõe n lak dalla bala dalla sãn ninge dalla tara bãnga yãmb sã n ta ne giri wã yãmb ne tõnd zoe lagsb rãmbã yaa giri wã la sẽn lagsd woto la masã bãmba ka giri tadr bãnga giri wã tõe n zẽk. Donc yaa zu-loeese sẽn be ne tõnd teere wã zugu yiib n soaba nin-buiidã menga f yɩl n tɩ b sake n sels b teeda n bas tɩ waa caniveau wã a yaa toogo tõnd sẽn vaad sagr nin-ka wã lobr zĩig ka be yãmb na n zoet n yuugda ne tɩ zĩig ka be n na n deglg. A Zakaria Kinda sẽn be tʋʋm noor ninga pʋg sẽn get t'a yolgemdã yella mairie wã ad b wilg n ba tɩ zu-loees ninsba entreprise sẽn wilgdã ad rasem sẽn wate ad bãmb na n tõog n kẽ yẽsg ne nin-buiidã tɩ b tõog n faame n yigs soɛɛ zutu. Tagadame tɩ semaine communale de l'assainissement wã conseil municipal la sẽn yɩ maana yaa occasion commune na n profitera n maan sensibilisation a nin-buiidã n wilgd yʋlgdã me kẽna na taoog n yɩ to la tagadame kẽ wʋmame la kẽ me ket na ka wʋm ka ye rɛl commune na me kell n kẽnga ne sensibilisation wã taoore n na n yɩl tɩ nebã tõg n dɩ comportement sõma tõog n yaa commune tõog n yaaba tɩ bũmb fãa yɩl yɩ sõma. Ad sãab commune ad yaa yʋʋmd fãa la b tʋmd tʋʋm kãngã. Alagi Sayid bi-kẽega nag reng maneg n naaba nin-kãngã soab sã yaa tɩ b kãsengã ad b paama kũune tɩ yaa mobil b sẽn boond tɩ amérã la b wa n kao wotone yaa fondation 225 sã yaa sulla ninga sẽn segle padev kũunã Kigali Rwanda tɩ b kẽng n tog n deegã yaa bãmb rãmb n kao wotone la kũunã yaa nag rengo la b tog n kõ yɩ tʋmd n taaga sibli na keles nisẽ la tʋmd n taaga Alphonse Fedra wa t'a zug tɩ d na n paam vẽenem. Fondation 225 taoor dãmbã yaa b sɩd yãka yam yaa n na n maneg n pẽge n nag reng maneg n naaba sãnem neb sẽn paam kũun kãseng ninga sẽn moon tɩ super prix padev 2021 wã yaa rẽ tɩ fondation 225 rãmb sẽn yõg n tʋʋmdã b na n bab sẽn wa nag rengo n wa tõog n dɩk kũuni yaa mombilli b sẽn moon tɩ ameurã la b tala na wã taas yaa Alagi Sɩɩdu bi-kẽega sã yaa nag reng maneg n naaba sãnemã tɩ bal yɩ kũun kãseng ning b sẽn dɩkã segdame tɩ b pʋʋsba ne mombil paalle sẽn moon tɩ ameurã. Fondation 225 taoor soaba a Kofi Kwadwo wilgame tɩ bãmb sẽn yãk yam n na n maan tʋʋmdã woto wã yaa sẽn kõt kaseto neda sẽn sɩd yaa tẽngã mɛta n yaa manegda. La super prix africain du développement 2025 Alagi Sɩɩdu be-kẽegã sẽn paama soabã b wilgame tɩ b sũur yaa noogo. Tɩ tõnd pa tõe n gom wʋsg rũnã bala sũ-noogã yaa n tog n de paasame sũ-noog sã n loog foome gom wʋsg kelem ãdem biiga Wẽnnaam maanam tɩ ãdem biig fãa tara a poeere tõe yãmb tɩ bãmb me poeera keta poorẽ yĩndaare. Tɩ bãmb me na n leb n paam woto. Tõnd sẽn dat bala yaa Burkina Faso rãmb gill fãa kɛpɩ naag taaba n pʋʋsd président wã la b pʋʋs Kegali tẽngã naaba tɩ b reega b nebã nin-sõmblem n zãb nin-sõmblem tɩ b lebg nin-sõmblem. La ned sã n woto paam bũmb me wẽnnaam wa n tas kɩta b rãmba rall mobile sẽn yasã yaa nagr wẽnnaam mobile, yaa moog naam mobile, yaa président wã mobile. Donc b sã n wa kõ maam tɩ m kẽede b kõm lame, yaa nin-kẽembã mobile. Sã n wa kõ maam tɩ m kẽedame, b sã n dat n deeg n tɩ regl b zakẽ me bãmb n soab loore bala n soa tãngã n soa kata. Sã n yaa ne tõnd n sɩng tʋʋmdã, Afrika pa tar tẽnga ninsaal sẽn pa wat ka tɩ tʋʋmd ne ye. La moos yeelame tɩ fo sã n saood n tɩ wa paam kils yʋʋnsa, f me na n yãnga f yãbe la led na n yãnga saoogã ne Wẽnd me sẽn kõ tõnd me tɛka. Tẽegre tɩ b tɩɩm kãsengã wotone sã yɩ dʋbɩ kẽega yɩ septembre kiugrã 19 sẽn loogã la paam kũun kãsengã Kigali sẽn yaa Rwanda tẽngã pʋgẽ sẽn tũudi neb sẽn boond tɩ Super Prix PADEV 2021 wã n wilgd neda sẽn be tɩ pʋgã tʋʋm pʋgẽ n na n ta yʋʋm 15 wotone neb nins sẽn yãk yam n na n wao ba pʋg lame n na n wa sɩd pʋʋsba la b waooba yaa rẽ n kɩt b na n wa ne mobil sẽn boond tɩ Hummer n wa sagl b nugẽ. Kũunã reegr wakato nagr yong ne buiida sõor yɩ zemba la sẽn yɩ naman kaseto tɩ ba le kʋlg paoongo yaa yẽbg paoongo. Masar na kẽ communauté musulmane tʋʋmdã pʋgẽ wilg tɩ wʋm taaba tõog n zĩndame b kongre 13 soabã tõog n maaname la sã n ne kongre wã pʋgẽ yaa Alagi Musa Kɔnda la b rɩk tʋʋmdã n doglga yaa bãmb n na n zã communauté musulmane yʋʋm a nu wotone bãmb n na n modg tɩ wʋm taab la zems taaba la nong taab tõog n zĩndi a ne communauté musulmane sulla pʋg wotone. Abdoulaye Kinda sẽn maan kasetã na n kell n kõt la vẽenem. Yɛla kẽna ne tʋlsem communauté musulmane na pʋga tɩ yaa communauté wã président kʋdrã Alagi Abdrasman Sãana ne pʋʋrẽ dãmbã sẽn sɛk kɩba kɩtbã n zẽk koees n wilgi tɩ bõmba wʋmame t'a Mahmud Bãn ne pʋʋrẽ dãmbã sogendame n dat n kẽng gõngre tɩ wʋmd n taarã nan pa kẽ sula yiibã ne taabã sʋkã ad yaa rẽ loogr poore la sibrã daar yibeoog pĩnda zĩisã yiibã ne buiid fãa na n sɛk taaba mis kãsengẽ wã n na n yaaf taaba la b kõ taab sugri sẽn na yɩl n tõog n paam n kẽng kongre wã yaa b sẽn yik beene la b kell n na n yak waga 2000 n tɩ sigl b kongre sẽn yaa 13 soabã la nanan tɩ b pa tõog n zems taab zãnga n yãk napaal sẽn na n zã communauté wã a Alassane Bala Sakande sẽn yɩ tʋʋmdã taoor soaba b zẽka koees n kosba tɩ ned fãa loba rãamã koom sẽn na yɩl tɩ wʋmd n taarã lebg n kẽ moẽmba ne taab sʋka. Président kana zoe un problème. Attaquer sur un problème. Aboubacar Sall un problème. Assane sur un problème. La tonda problème combien? Ti molo ti runda teka. Iheli ya mora yemre. Enya nena. Ton kala ti problème ni kan so. Alagi Abdrasman Sana ne Sheikh Mahmoud Bande b fãa sɩd naaga taaba n zẽk koeese n kos b poorẽ dãmbã fãa tɩ b sak taaba tɩ ned pa maan sugri wa maana bãng n ye. Wẽnnaam data sugri, Wẽnnaam data bas tɩ looge yaa ratame tɩ d gãd taaba. Tõnd lislaambã sõor n yɩɩda sõorã me sã n yɩɩda yãmb n tog n yɩ wubdba. Neb nim sẽn zĩnd b kongre wã zĩigẽ wã b fãa sɩd wʋma taaba n yãk Alagi Musa Kɔnda t'a na n loe communauté musulmane na taoore la bõmba me zĩigã pʋgẽ b wilga bõmba sẽn na n dɩk na-kẽnd ninga tɩ tʋʋmdã tallrã sãnde. Tõnd na n compose la bureau wã ne nebã fãa gilli. Limaoongã tara zab tõnd miis kãsengã pʋga wazoa tara zaba tõnd na n yõka limaam kãseng sɛɛga n tɩ yõk naaba bão sɛɛga n yõk sɛk bãn sɛɛga n yõk n yɛsba rasmaan sɛɛga n yõk n baaba Kɔnda Omar sɛɛga tɩ limaamã zĩnd ne taab n gom ne taaba n pʋʋs ne taab miis kãsengã pʋga tɩ yɩ yam leoog wa miisã a taabã tõnd sẽn getã. B kell n kẽngã taoor n wilgi tɩ sẽn sɩng ne woto bõmba raabã yaa tɩ ned woo sẽn be communauté musulmane na pʋgẽ ned fãa na n kẽesa a menga ligd lobr pʋga tɩ b tõog n zã sullã. Tõnd na n bao neb n kẽes biro wã pʋgẽ neb sẽn dag n ka be biro wã pʋgẽ fonctionnaire dãmba tɩ sẽn na yɩle tɩ yel sã n be gouvernement wã bɩ tõnd neb nins sẽn zoe n be be rũnnã wã paam sõngdba tɩ b na n taab n ges yel-kãnga. Association pa tõe n maane tɩ yãmb pa cotise ligd ye. Wẽnnaam sẽn maan tɩ tõnd wao Burkina to-to wã, alhamdulillah, Wẽnnaam maaname tɩ bãng loeerame lebe yãmb nugẽ woto tɩ limam pʋʋsd taoora t'a zak pa tar moen ye, tɩ miisd yaa sẽn pa tar peinture ye, tɩ neb pʋʋsd vɩʋg pʋgẽ pa tar miisd ye. La m mikame yaa zems taabã meng sẽn dag n ka be wã tɩ moons tɩ bɩ kɔ n pãbd pag ye. D sã n yik n gã taaba tɩ lislaam Burkina Faso ka ra wa yɛsẽ n pa tar sẽn na n me miisd zĩig ning, n pa tar sẽn na n me madras zĩig ning, n pa tar sẽn na n me logtr zĩig ning, n pa segd ye, pa segd tɩ tõnd limam sãn yika n na n kẽng bobo b na n kẽng doori bɩ polis maa gendarme tɩ k namsã sora zugu. La d wilg tɩ communauté musulmane na taoor soab paalna Alagi Musa Kwanda, neda yaa arzɛk midg maneg soaba b sẽn boond tɩ opérateur économique, la b sɩd zẽka koeese n wĩneg ne buiidã taoore tɩ bãmba na n tʋmame tɩ laafɩ wã la zems n taara a sɩd zĩnd moẽmbã a ne taab sʋka. Sheikh Abdul Aziz Agib Sore adi dimasa sẽn loogã la b maan Gãana zulukri a lislaamã sõor yɩ wʋsgo sẽn zẽk b noore n zĩnd tʋʋmdã pʋgẽ. B pʋʋsame zamaana na gãan laafɩ b leb n pʋʋsame yõ-koglg na tõog n zĩndi d zamaanã pʋgẽ. Abdulay Kĩndã maana kaseto wata zug tɩ d na n paam vẽenem. Ad yaa nabiyaamã rogem tẽeg loogr poore la moẽmba le yɩ ween vɩsa naasã tɩ b ne Sheikh Abdul Aziz Agib Soore na n le sɛk taab sõm gãnd teerẽ wã pʋga na n maan moluudã zulukre. A le yɩ wankate a Sheikh Abdul Aziz Agib Soor sẽn tũnug beene le rɩk nabiyaamã zogã n pʋɩ ne nen-buiidã. La b kell n wilgame tɩ yell ning sẽn bɩ Burkina Faso rũndã rũndã wã sẽn kẽed ne tãnsoben-soolsã wɛɛngẽ wã a yaa tɩ nen-buiidã naag taaba no-gãn-yɛngã tɩ b naag n zab zabrã. Nabiyaamã rogmã zulukri la b wa n na n kɩdme wilg b sũ-noog n pʋʋs Wẽnnaam bark tɩ f bɛ tẽn-bedr pʋga, tɩ f bɛ village pʋga, ned fãa baa pa taf zakẽ f wʋma kibare yaa nen-buiidã meng bãngẽ tõnd tẽngã problɛm namba a sɩpasema wã menga yet tõnd mensa tãn ke tõnd mengã pa leb poorẽ n yɩ neb sẽn yaa bas tɩ looge nanams wɛɛngẽ la tẽng nen-buiid wɛɛngẽ tɩ ned kam fãa bãngẽ tɩ union fait la force, tõnd gãd taaba yẽ na n yɩ sababo tɩ tõnd tão bɛɛba. Sheikh Abdul Aziz Agib Soor wilgame n bale tɩ naag taab n zab zabrã a ka noor naag taab bal ye, yẽlame t'a yɩ saam-biiri la ned fãa sɩd kẽesa sũurã zãnga tɩ b sɩd tõog n zab zabrã. Tãn ke tõnd sã n pa gad taaba tɩ yaa ned kam fãa yik n gom réseaux sociaux zugu, tõnd na n magame tɩ yaa manegr la tõnd sẽn magda la yaa n yaa sãango la yãa bɛɛba neb paam n tõog tõndo. Rɩla tõnd fãa le poorẽ n gãd taab n bãng tɩ lagem taab la gad taab n kẽ no-yɛng n yɩ no-yɛngã yẽ la Wẽnnaam sõngr wa tɩ tõnd zugu. Rɩla nebã sẽn gom tɩ n nongame zamaana walma m yɩ manegra modg tɩ sũurẽ wame yɩ woto. La b wilgame bal tɩ bũmba fãa yaa doose la rẽ so tɩ bãmba wilgdẽ tɩ nen-buiidã segd n tũnuga ne nabiyaamã rogmã wankata woto n kell n kos doose tɩ laafɩ wã na lebg n wa Burkina Faso wen vɩɩsã naasã pʋgẽ. Doos reegd daare pa yɩɩdɛ nabiyaamã zulukr ye, parce que Wẽnnaam bark pʋʋsg daare yaa nabiyaamã pẽnegd daare, parce que yaa nabiyaamã nonglmã vẽnegd daare. Rẽ yĩng la tigim taaba na n yãb ne Wẽnde n kos Wẽnde d muraad namba tɩ wallahi fo sã n mams bũmb wa bũmbu tɩ f na n tõogame n pa tõoga, f sã n nidg pãng ne doos fãa Wẽnnaam yolsda yella n kõ fo. Yaa yẽ yĩnga rũndã doosa a pa lut tɩ tẽng ye la tõnd profit ya n na n maan dog-kãsenga n kõd zamaana ya Burkina Faso wã. Rẽla nen-buiidã bãng tɩ nen-zẽng pa tõnd wa manega Burkina Faso n yɩɩd nen-buiidã meng koe la d tõeme n dɩk n dogl taaba ya wala saag n na n pãb fo tɩ velg n pãbd f menga yẽ yaa wɩɩbdo. La d wilg ya tɩ yaa sibrã sẽn wat wotone wã a yibeoog pĩnda la Sheikh Abdul Aziz Agib Soore na n le kos sore n leb Mali zamaana. La b wilgame tɩ b na n lebg n waame sẽn na yɩl n tõog n kẽng ne nabiyaamã sẽn sagl bũmb ninga n tõog tɩ nen-buiidã wʋm neere. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ya octobre kiigre sẽn pis la nii na n tall n tã octobre kiigrã n pistã la yembre sẽn wa tɩ la zag tũ naabã kãngo ne pʋʋrẽ dãmba na n maan rog mik tʋʋm wotone yaa tigr b sẽn sigimdi tɩ kʋdemdã ra meneme sã ne zag tul soolmã pʋgã yaa rɩ tɩ goms raoogo b sẽn pʋd rãndã wotone yaa tɩ b modge tɩ ra kiirã tõog n kẽ yãgla paam pãnga t'a sõngdame tɩ Burkina Faso kom-dibli la b kom-pugli wʋm taab tɩ b zems taab kẽngã taoore rẽnd sã ne tʋʋmdã b sẽn sigli n na n tʋma tʋmd taaga sibli na kelse na n pẽnega zak tʋ naabã kãngo taoog n bãng tʋʋmdã b sẽn seg n to-to la bũn ning sẽn na n zĩndi rõnna la bũn ning me sẽn na n leb n welga ne a taabã tɩ b kõ tõnd vẽenem. D mikame tɩ koɛɛ zugã yaa d na n dɩka ra-kɩɩrã n tõoge tɩ tõnd la Burkina bɛ rãmbã tõog n ga taaba tɩ yel ninga sẽn be ne tõnd dũnna rũnnã wã tõog n loog yaa yẽ yĩng la d maan journée rãmbã rãmbã na tõre d na n maana conférence rãmba, musique rãmb na n maaname, soalem na n maaname, yɛl wʋsg na n maaname tɩ d bõsd nin-buiidã sẽn be arrondissement 7 ne arrondissement 8 la Burkina fãa nin-buiidã waoogdg nin-buiidã b sãn tõe n wa sõngdo bõe yãag tõndo tʋʋmã sẽn na n sɩng la musã n tã hal dimanche zaabrã la jeudi wa yibeoogo d na n maana sagsã pʋsgã n na n kɩtame tɩ nebã organise nedg sagsa tɩ sagsa yɩ yoalmã tɩ fɛta yaoog n tõog n tʋme tɩ tõnd tika ra-kɩɩrã n dat n tɩ yɛla tɩ sõma parce que ra-kɩɩrã mim t'a tara vuka wʋsgo ra-kɩɩrã bee ne moosã ne sa-mogmã ra-kɩɩr me bee me tẽms ne tẽmse donc yaa yẽ la tõnd dat n neke n dat tɩ tõnd yaopa ned keem rãmbã tõog n gad yẽnda n tõog tɩ Burkina Faso sẽn yag n yaa lom-lomã bɩ a ket n yaa lom-lom n wate. D na n kẽ kũnde wã võk pisi wã pʋgã wilgi tɩ sũur ning sẽn segenda tʋʋm kãngã wa lebg n seg kibɛ kɩtbã rũnnã la b sẽn segbã yaa sẽn na n kõb kibar n kɛɛ ne rɩɩm-dɛɛmdb nins b sẽn gade tɩ yaa rɩɩm-dɛɛmdbã b sẽn boot tɩ nomine rãmbã tɩ b na n wa kẽ pʋgẽ be moasã n yaool yãk neb nins sẽn yaa paam ne wotone wã dẽnd sã ne zĩig pʋgẽ b goma ne kibɛ kɩtbã n na n wilgba tɩ rɩɩm-dɛɛmdbã wala Super Amzi, Ades Altino, Adon Sharp de Batoro, Emilio Le Chanceux, nin-bãmba rãmba n yaa rɩɩm-dɛɛndba b sẽn tõoge n sõdb yɩɩd na naage b sẽn boot tɩ nomine rãmba wotone d tʋmd n taaga Amadu Wedraogo Samuel Moko bãmb zĩnd zĩigã pʋgẽ la b sẽn paam koeesã n wa d tʋmd n taaga Amidu Zango bãmb n na n kom koeesã n kõ tõndo. Marsa pipi daare 2019 a yʋʋmde na n tɩg n tã février wa ra sẽn pisi la a nii 2021 wã yʋʋmde sã n na n lek n gese yaa kaset buud toor-toore album buud toor-toore la reem-dɛɛndbã yiis ya la sã n na n ges reem-dɛɛndbã sẽn yiis album dãmb ka tɛk woto wã wa n tɩ yaa Amzi a Sisbi a Des Altino a Don Sharp de Batoro leb n paasa Emile Le Chanceux yaa bãmb album dãmbã la comité de sélection wã sũur ninga sẽn gɛta n yãk sã ne wala reem-dɛɛmdb nins sẽn na n tɩg n wags taab baasgã n kẽ ne wala kũunde daoorã yaa nin-kãensã album dãmbã la b yãk yã la sã n na n yɩl n tɩ bao yãk foome tɩ fo lagem baasg wagsgã sẽn kẽ ne kũnde daoorã rẽndame tɩ fo zoe n tara wala album dãmba sẽn zoe n taa yiibu albɔmbã me a sõmba me n leb n yaa album sẽn yaa album sõngo a saal fo soore tɩ b boond koɛɛ-koɛɛ t'a ja presse yaa bãmb yaa kũnde wã b sẽn boond tɩ commissaire général la. Tɩ rõnnã na b kũnde daoora yaa neba nu wã yaa wãn tɩ yaa neba nu rẽ tõnd nin maan wã rag yaa neba tãab tãabo ra tɩ yetɩ covid a yĩnga n pa tõog n maan 2020 wã n kɩte tõnd kell n ges artiste rãmb ninsã sẽn yi 1er mars 2019 n na tɩ tã 28 février 2021 rẽn kɩ tɩ tõnd yãk neb a nu tɩ b na n wags taaba tɩ yãk kũnde daoorã. La sã n na n gese albɔmã nuwã woto b sẽn yãka reem-dɛɛndbã nuwã b sẽn dɩkã wa n tɩ mikame tɩ pak ka beene ye yaa bõe n kɩ tɩ wa yaa woto d kell n kelga saal fo soore tɩ b boond koɛɛ-koɛɛ t'a ja presse. Wags taaba rõnnã wã pak ka be be bon ra tɩ yeelame tɩ tõnd na tɩ na n profitame yel pagba tɩ modge yaa sɩda covid a pa yɩ nana ne nebã fãa ye n pa yɩ nana ne nebã fãa pa yɩ nana ne pagba me la b modg bal ne tʋʋmne tɩ sẽn wat me yita neer bala. La sã ne sɛka ne kiba kɩtbã woto ad sũn ning sẽn n maanda kũnde wã na n dɩka boole n taas wala tẽngã tao dãmba. En tout cas tõnd yẽ. Sogndame tõnd wẽnnaam maana neere FESPACO yɩ sõma tõnd tẽngã rãmb tõogame tɩ FESPACO zĩndi kõta tõnd raoodo tɩ yet tɩ FESPACO n tõog n maan tɩ bũmb pa yɩ wã wẽnnaam sã n sak tõnd me na n tõog n maana kũnde wã tɩ yɩ neere. Yaa lebg n tẽ yãmba tɩ rõndã wã sã n ne wala kũnde wã yaa novembre kiu rasẽn 17 n na n vẽ rasẽn 17 la tʋʋmdã a na n tʋme yaa vug 90 n soab me la rõndã wã. Sãn bisa fãa zã n kɛ peed na n pʋsɩ la bara kusg yãmb sẽn zĩnd ne tõndã tɩ yaa zĩ-kãngã na n tekd kibɛ wã wẽn-taasg la f beoogd na n le paama taaba ne kibɛ taab yɛsa.